너 긴디 럭싱고. Chúng ta đây xin mẹ cha. Ôi giang con. Ini West Sampasara district ni andaro Ward Nong 1 Purtoli Parawa jong kini tako okra monil deparma sung chana yakat thandani bini nogo chukjaya mahai chukjaya jarawa bami nokni panda khinani 13 din nai o 13 din no chung kini chikon cha chini je chuktui chung chubalai na bangi thaika o chuba mungge chung mai keno chubalai tongjaw chini janjani pocket ni kichaku thumlai abi ke chubalai jaw umo chung mai keno chung bo ekdom kubang ba bhai chin thani bo abai tongi chung chuba mai haiban chung kaise te kaise chukya ni jarawa mai ke chung chubalai kaise te kaise na chung chubai buskang thalai ni chung abai ke ya prisalai kya te umo chung chini bubagrani phurungmung ni bisinti chung suyamanka jini tibra motane na harmung abuno kaise te kaise na chung chuba ni bisinti ke kaise te kaise na jini hamjak mani no chung teb kuar khai halok na teb sederai kaise te kaise na chung abai keno chini chukya jarawa chung chubalai ma bisinti ke chung buskang mi sala ya prisalai thalai nai be chung jaga tini West Sampasara ni joto sikla adong te chakra te jini members te joto tibra motane adong te chini joto pal khai chubalai kya te jaga wa chairman chini vice chairman borobo khai manjak phikya chung joto jaga pal baksa khai chubalai kya pal khai jani je chuktui abai ke khokja khokjo chung thumlai ma bisinti ke chung kisi ja bungno khongni kaise pajana chung chikon chaba no seplai rinai nei chung abai ya prisai phika omai ke chung buskang sala abai ke kaise te kaise chung ma chubalai nai te abani bisinti ni chini dafawa ba chini somasa chini tibrasara ni bisingo kaise te kaise hamjakmung halok chini bisingke sadanai te abai ke chung belai ke khatungka te khakchangma manka borok chugya jarwa kisi chaban chung boni poja hilikno helengni chung sepmanka engkai chung jaga abun mangene chini chakra rok tongo te chini jaga phaiman jaga chini tebo chini takokra abai ke chung kuthunglai mangkha engkai nongni bisingo kisija chini chakra ngi khokja chini takokra chini dadli babo chigoncha kognar kun bo chini joto palni sini media suna hambai bos ni suno kabaris thema bagai ang korsa tibra motane adong sabis asam re assembly tei tini sini logi phaimaja ka sini koi zonal chairman sini sar bisu deburma bosung bosa manja phika tei manja phika tini sini West Sampasara bisini chairman sini takuk rajesh deburma tei tebo manja phika sini vice chairman manok deburma tei sini member songkuma tong sini takuk sukumar nintu tei monoranjan borok tongmo tongo tei sini onodit tongmo tongo tini oro phaimaja joton bung ang khulia sung jokno oro tini tibra mothani ngai sung tini porosbona phaika sung sumo jaga hangkai abo West Sampasara ni 1 number ward Purtoli kamiwa sung sumona phaika thinai nukungkai sini Onil Deborma bong nokho sung subona phaijaka sung saibono sini borok ni jotoni laibono sung khorsa borok ni sung 3ta panda makhayo abo tam himala kaisangkai asai pruni kaisa panda ta kaisangkai kajama jora ta kaisangkai paithani kai sung thimani jora sunga 3ta panda lama khayo haibono 3ta panda jaga jotoni sini nangkungma hangkai sini thimani sini panda panda hangkai sung saibono sini Hindu samajo sung noko kri phanong tongto sung kri jora sini nangkai sung jaga phano ba noko malmata tongai sung abor phano sung phalai sung ma khajo sini nukungo sung abon bagai sung sini belai phakhamu bong nukungo borok sugya jora borok hai sugya ungkapan jora sung borno subana phaika amang sung belai khakjamo glayo borok hai sugya jora wo sung sini tibra motha tei pamagara nengai sung borno hisa sumana phemaka sung sini sumo jaga borno maru 50 kg alu 10 kg dal 2 kg tei thok 1 liter aba hai sung hisa borno subai maka ambagai sung belai khakjango hambai tei sung hisa jora nai sini sini zonal chairman sini sar bisu bo hisa kok nangna sung bang kya jora nai